Khusi napja. Oe, khusi napja. Anga khusi napja, yeah, khusi yo, anga khusi napja. Mai model iPhone. Camera ong·gittam. Ia te·brong. Oi. Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa. Ang da·o an·ching da·o batai dada jam·chingchi ronaina. Ia maibao rongkono, aro ia alutgreo. Sorry, anggen. Mijalba inon su·gakna makta dakamodode horon pet petaino. Salantinian uanona re·anga gita dakaenga. Dakeming ripengrang, mejao dadani angna gift ra·bagipa tank bag-ara ia bike-nin ong·a. Iano tarina gita man·gen. Ia gita anga pangnan re·ronga, mainanoba ia short ong·a, indiba iano speed breaker agre ripengrang. Speed breaker-an baitaba meter-ni, meter-ni ja·man ja·manan donaia. Oh my God. Speed breaker-an ge·bri donga sepangon. Ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri donga. Neng·a da·nang salchisina kenagon donpetpeta daia speed breaker-kon. Aro ianoba dongkua. Sim. Reaction bilonga demo manderangan. Angni phone chatimingna vlog ka·atura. Ian Chandmari. Ripengrang. Anga ianiko me·su ra·ronga ianikon. Indiba dokan ge·saniko saksanikosan ra·bataia. Pangnan inikon ra·ba ra·aia. Oh my. Pakora dongama? Pakora dongjane. Pakora tarikujana, da·o mitingde. Attam mosa man·ana. Cool drink ming chips. Ino pakora man·kuja, tarikuja. Mijalo ra·anggipa pakora togip pakora. Dakemina da·ode re·angjok ripengrang. Da·o ian Chandmari field. Sabarangde ia Chandmari field-koba nikna sike dongpaengen da·ning. Angara salanti niksimen aratila da·nang. Changsarang changgnirang re·baode haida inon re·na pilgijarang photo ka·e rona sika daknaba dongachim angaba. Gimik biapchin an·tangtangba dakairo. Manderangde nikronga, an·tangtang nikronggijao re·ang ong·ode indikin dakaia. Aro gipinrangba ianona re·baronggijagiparang re·ba ong·ode, o, an·senga Chandmari ine dakaigen. Anga da·ode jechi re·akoba moto vlog ka·jolaigrongmo, mo ripengrang. Anga iko overtake ka·atna. Dakemina ian chitoktak da·oba soktaiaha. Anga iade cross ka·angna am·engakon. Ia chitoktak ne. Dakemina chitoktakni gimin on·tisa na·songna agangen. Jemangan ia chitoktako gari, bike dakabarangko dona sorokrango na·simang simsakbomo. Chitoktako on·tisa problemrang dongkala. Mainanoba uno bike gimako knasimaimo. An·ching Facebook-rango niksoenga. Mande skarangni bike-rangko ra·ekata gimaanarangkomo. Uni gimin na·simang skatangde saksan indake rama sorokrango bike-rangko donangnabe. Haida lock ka·ako maiba man·aiakonmo. Basakoba lock ka·na guale donasrangode altue man·aigen. Uni gimin na·simang ia chitoktak jolo bike donaode na·simang simsakbo. Aro man·a dipete donsrangnabemo saksande. Ka·dongani gri ong·ede. Mejao mangmangba angni ripengni bike-ko NS-kon, NS 160-kon cha·ujok. Mejaoba ge·sa niksotaienga FZ bike black-ko cha·uanamo. Uko post ka·ako nikenga. Uni gimin na·songnaba anga aganenga, jemangan Ia jolo dongenga. Aro ia jolo mainabarang re·bae bike, scooty, garirangko walchang salchangrango rama sorokrango dona. Na·simang simsakpabomo. Simsake donbo. Ong·jaode namjawa. Aro helmet-rangkoba na·song donkamnabe. Sabarangde helmet mangmangkoba ra·angaia. Sakgipinni ra·aniba chanchijawarangde ra·e katangaiamo. Unigimin ja·manode na·asa angasa police checking ka·arango banchaode fine game rona gita nangaignok. Unigimin helmet-kode na·song ra·bataibo. Indiba ka·dongna man·gipa biaprangosa helmet-koba bike baksa, scooty baksa donchapo. Salode nibo sal ding·a. Atamosa suk ong·aia. Bike sale ruramna ong·katnade. Aro pringo an·sengachim. Pringoba basakobade anga ka·gnok. Bano nabarang re·emingna. Pringni balwako ringa gita. Manderang nitatoka video ka·ani ma·sianigimin. Ia rama namgijagipa donga damsa mancha. Nonorangba nitatokenga. Ia mandekode ia chi re·barongako nikja inerangba nakenggen angko. Sabarangde nisogiparangde, niksogiparangde. Bike-koba da·osa nikenga. Mandeba agital inerangsa nakenggen. Sokbajok ripengrang. Aro iako bike ra·ona nangkugen. M Rider-ni bike. Aro ia FJ Dimsengni bike. Anga bano bike dongen iara. Ma·sijajokde. Ianon donainok. Tari doangaina jokma ripengrang. Bye bye. Em. Em. Oi, Em. Oi. Oi, San. Eh? Mana, Mang? Ya, Em. Hai. Barakin ora. Siamo, Mas. Aujok. Boring time. Da do song·e cha·na ong·katgenmo? Bai, da bachang gitu. Chiring? Busur aina mantap. Vlog ka·engama? Edit ka·enga, color grading ka·enga. Oh. Bini iPhone. Mai ming, mai model iPhone? Camera ong·gittam. 13 Pro Max? iPhone 13 Pro. Malik matai bisong de. Malik bang·a. Ga·su ga·su phone-rangko jakkalisa vlog ka·enga. Are phone kenta. Gari review ka·mo, bike review ka·mo. Oe. Edit ka·jok. Da·o ka·enga. Ge·sa vlog video edit ka·enga. Uko iana skang upload ka·atgipa ong·gen. Na·song nikgimin ong·gen mo. Uko upload ka·atenga. Oh, edit ka·enga mo. Ian da·o. Ian dada Dimsengni nokon. Cha ringna na, hai. Oi. Cha ringna. Mai cha·aniko taria. Ian, ia te·brong. Na·song indake tarina changjang ong·ode chingko aganbo. Comment ka·atbo mo. Chinga tarie mesokataigen. Changa ia te·brong bistil nakbane. Da·o chinga ian dada Dimsengni room-o roenga. Aro ia, aiba ML Rider. Hey. Dimseng video upload ka·enga. Gital, gital, fresh, fresh, na·song nisona gita man·aigen. Aro ia M Patar, ikuni. Kami ama, bro? Ekdom mast. Ru·uta somani ja·man mo, da·osa niklengjok. Indakemina ripengrang, anga video-ko iano matchotjaenok, da·si vlog ka·ba gipani sai. Tango video ka·teng·ode tango gital ong·aigen, na·song niksoaigen mo. Unigimin na·simang sakantikon nisoanina mitela. Re·bagipa vlog-rango an·ching grongtaina, sakantikon, bye bye.